Kristu bø̀ng nù taqkèní shóngshø̀ng we pèmè nvmshv̀ng maq shvngbe svng pà mvrà yalvbán nø Yesu vkàngpèò cv̀nshé we nøt nvrø̀m boy wa we svng wa we lvbán íe. Rø dø we gvray dvbùshà mòngkà nø Luka lèga 15 tut 3 ciq kèní 7 ciq høq íe. Yamòngkà yv́ng vmv́ngá mì we vyv́ng kà shvbúng svng Yesu vkàngpèí shø̀n ò lòng svng nøngmaq tá lúnshì we tvrà íe. Ngàí v̄l vnìni welòng dø tiqdvchá muqlàng tvlvp gø nøt lúnshì mvrà we døngman vsvng 99 gǿ rvtnø dvbù we mvdv̀m nø mvrà vl vsvng tiq gǿ nøt lúnshì rà lòng svng téwa dvbùlv́m vl longe wa nø kàngpè Yesuí shø̀n ò mòngkà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøt nvrø̀m wa we lòng nø dvgá rì shvngbeó chø̀m nvng vbúnge wa nø shø̀n ò. Nøt nvrø̀m taqkèní té tvng we tvrà rì búngshìe. Shalv́m mvshǿl pvrá rì, nønggø̀n kùngà rì shvngbe gø nøt nvrø̀m taqkèní búngshìe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Shànshér kàru yv́ng gø nøt nvrø̀m nvng ceng nø shvngøt ò we tvrà nø loq vtvng íe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Kàngpè Yesuí gø nøt nvrø̀m nvng ceng nø shvngøt ò. Vkàngpè gvrayí gø nøt pè gvrayí gø nøt nvrø̀m nvng ceng we tvrà svng shànshér kàru yv́ng téwa shvngøt ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøt nvrø̀m yv́ng nø vsvng tiq gǿó nønggø̀n kùngà vl we tvrà gø íe. Gvray móngdàn dvpvt dvzaqshì we tvrà rì vdè móngdàn dvpvt, vdè shvngø̀mré dvpvt, vdè chø̀m vsvng dvpvt, vdè dvciq dvpvt dvzaqshì we nønggø̀n kùngà rì gø nøt nvrø̀m taqkèní búngshìe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshìe. Shóngnøt nvng ceng we tvrà yv́ng nøt nvrø̀m nø vchvk vtvng we íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Vrá nø nøt nvrø̀m taqkèní mòngzø̀l vl we ìshøt ìgv̀n vl we tvrà rì búngshìe. Nøngmaq shóngnøt taqkèní cúnshì we rvtø̀ taq, mvrézà nøt taqkèní cúnshì we rvtø̀ taq, gvray mv́ldv̀m dvbù we nøt mvcø̀n taqkèní dvzømshú wáshì we cúnshì we mvrà chut we rvtø̀ vrv́m taq nøt nvrø̀m taqkèní ìshøt ìgv̀n mòngzø̀l rì búngshìe. Wervtnø nøt nvrø̀m cv̀nshé we rì nø ìshøt ìgv̀n v̄le wa nø Mate lèga 5 tut 8 ciq yv́ng shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesu nøt nvrø̀m yv́ng nø mvgv́m màshvla we mvrà mvvl we cv̀nshé we nøt nvrø̀m íe. Kàngpè Yesu nøt nvrø̀m nø mònggv̀n vsvng rvgaq vsvng shvngbe svng shóngshì we nøt nvrø̀m íe. Hv́ng tvng we nøt nvrø̀m íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Gø dø we ya dvbùshv̀ng mòngkà yv́ng vmv́ngv́m we vyv́ng 100 go taqkèní tiq go wa vmv́ng we rvtø̀ taq dvgá 99 go svng zø̀mwv́ng yv́ng gā lò nø vmv́ngv́m we vyv́ng tiq gocè svng yà ngò høq láò wa nø shø̀n ò. Yalòng svng láò rvtø̀ taq vyv́ng roqshú pè nø mvrézà nøt taqkèní láò we lòng íe. Angó shóngnøt té tvng we nøt taqkèní vyv́ng go vmv́ngv́m we vyv́ng go svng láò wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yalòng nø vkàngpè Yesuò cv̀nshé we té tvng we nøt nvrø̀m svng dvtv́nshì we mòngkà gø íe. Vsvng rì nø màmv́ng we vyv́ng 99 go svng nøngmaq nø lálv́m tvrà mvvl we rvtø̀ rì angpv́npv̀n svng nøngmaq høqmv́ng mø̀ íe. Tiq go wa vmv́ng we rvtø̀ nø wego svng nø lá mvneshì we tvrà gø angpv́npv̀n v̄le. Tiqkvtkvt nø màmv́ng we vyv́ng 99 go svng nøngmaq mvshóngshì we rvtø̀ angpv́npv̀n gø nøngmaq yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesuò nøt nvrø̀m nø tiq gocè wa vmv́ngv́m we ínìgø wego vmv́ng lv́m dvpvt mvneshì we mvshóngshì we wego svng yà ngò høq láò we shóngnøt té tvng we cv̀nshé tvng we nøt nvrø̀m íe wa we svng yamòngkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø vmv́ngv́m we vsvng lá lúnshì we rvtø̀ nø gvray móngdàn yv́ng dvbù we tvrà íe. Nøt lúnshì we tvrà nø gvray móngdàn dvpvt dvbù tvng we té tvng we tvrà rì íe wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we rvtnø nøt nvrø̀m taqkèní nø mvgv́m màshvla we rì gø búngshì we lòng svng nøngmaq cv̀nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøt nvrø̀m taqkèní vsvng kaq mvshúngshì we, shvngōshì we, gvcvt we, mvjàn kaq shúngshì we angpv́npv̀n nøngmaq yv́ng lúnshìe. Nøt nvrø̀m taqkèní mvrà svng wá dvzá we tvrà rì angpv́npv̀n gø nøt nvrø̀m taqkèní búngshìe wa we svng gø Mate lèga 15 tut 18 ciq kèní 19 ciq, Nv̀mlat lèga 6 tut 5 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Inìnø gvrayí nø nøt nvrø̀m svng nøngmaq svng kapà rvtnø èzíshà ma wa we lòng svng nøngmaq dvta mvrvtø̀ taq gvrayí nøngmaq kv́mshì we cǿngcè rì nvng vsvng rì kaq nøt nvrø̀m èzíshà we lòng nø gvray kaq kadvgvp mvdvgvp gø nønggø̀n kùngà shvngbe taqkèní shóngshìlv́m dvzømshú wáshìlv́m gvray nøt svng nøngmaq cv́n dønglv́m dvpvt yarvgaq svng vnvp wedø nøngmaq gvray kaq dvzømshú wáshìlv́m rvgaq svng shóngshìlv́m dvpvt gvray nø nøngmaq svng nøt nvzø̀ng nøt nvrø̀m rì èzíshà wa we dèga svng nøngmaq cv̄nshé kàru yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Deuteronomy dèga 6 tut 5 ciq kèní 11 tut 13 ciq yv́ng gø nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Gvray nø nøngmaq nøt nvrø̀m svng kadvgvp mvdvgvp gø jámò dvjámò tvrà yv̀ngò tvrà sháò tvrà v̄le wa we svng gø nøngmaq cv̄nshé kàru yv́ng yv́ng lúnshìe. Kàngpè Yesu nø angó shóngnøt té tvng we taqkèní angó nøt nvrø̀m nønggø̀n kùngà shvngbe dvzømshú wáshì nø zíshì nø wulgvng mv́rdv̀m yv́ng gv̀nshaq dvbømshì taqkèní nøngmaq svng chutcháng we nøngmaq vyv́ng rì svng roqshú wáshì we cv̄nshé tvng we Kàngpè Yesu íe. Angó nøt nvrø̀m nø shvlá tvng we vpǿ tvng we vnvp tvng we vháng tvng we tvrà íe. Vmv́ngv́m we rì svng zǿmshì dø kadvgvp gø nøngmaq svng shóngshì we Kàngpè Yesu íe wa we svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Ezekiel lèga 34 ciq 11 ciq kèní 16 ciq yv́ng gø Kàngpè Yesu nø kadv́ngte shvla we chutchv́ng pè í ma wa we svng kvtdut shúrì shø̀n ò lòng svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Gvray nø nøngmaq svng nøt nvrø̀m èzíshàe. Nøngmaqó nøt nvrø̀m yv́ng Gvrayó shóngnøt svng cv̄nshé pvlàcè taqkèní nøngmaq svng èzíshà wa we svng Roma lèga 5 tut 5 ciq kèní 11 ciq yv́ng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Nøt nvrø̀m nøngmaq svng Gvrayí má nò nøngmaq svng èzíshà we lòng nø nøngmaq yv́ng vl we Gvrayó shóngnøt mvré cà nøt svng yarvgaq svng tiqkvt rá nøngmaq nø zílv́m dvpvt dvzømshú wáshìlv́m dvpvt íe. Wervtnø Gvrayí nøngmaq svng èzíshà we nøt nvrø̀m nøngmaq dvpvt Gvrayí nøt nvrø̀m má nò lòng nø Gvray kaq shóngshìlv́m vsvng rì kaq shóngshìlv́m Gvray kaq dvzømshú wáshìlv́m vsvng rì svng dvzømshú wáshìlv́m nvng Gvray dvgùng shvgùnlv́m dvpvt mv̀ng íe wa we lòng svng yamungkà taqkèní dvdvm lúnshì we tvrà íe. Shvngbe svng oqà.